Guys, for today's video, mamamarigo kita it ira salog. Pagkatapos, mangangaon hin salot nga hin pinya. Wow! Let's go! Ay, for the go! So, dida nga part, mapalugsong na kami pakadto it ira salog, kay masakay pa kami it himbaluto, pakadto it amon pamamarigoan. An pakalugsong nam dida may salog, ginpicturean ko la anay hira. Picture, anay kamo picture. One, two, three, go. Ngan pagkatapos ko hira pag-picture, sinakay na kami dida han baluto nga sasakyan. So, yana, kay ubos naman kami nakasakay, magikan na kami. Wala, maupay dida. Maupay para butik. Kapalansa. Teka, tungan. Diin mangunguha ko rin silot. Ito, try tayo pilahi. Ligid la ito ko, pero lalakad pa nga dito. Igta-timelapse ko ani diri video para madurudagmit an pagbiyahe. So, after ini pira ka minuto nga pagbiyahe, yada na kami hit an pagtatambayan, dida na anay hit hira nanay, kay kami makadi pa kami hit bukid, mangunguha pa kami hin silot. So, yadi na ngani kami, nakadatong na kami na ira bukid, nga hin dali-dali na anak bayaw, nagkuha hin nga silot, ngan nilugsong na hiya pakakuha na hin nga silot. Ngan, syempre, ak na anay tatadihan an sabaw, kay marasa in yana kay aga pa in. Dinhi nga part. Kaya sobra talaga hin kamarasa pag ininom dinhi hin sabaw. Ngan syempre, tak darling, diri napaurhit paghigop hit sabaw. So, yana, kay nakakuha naman kita hin silot, malugsong na kita, makadto na kita kanda nanay. Let's go! Ay, salirom. So, yana, diri na kita magpapaktas pakadto kanda nanay, magsakay na kita himbaluto. Asya la kanina nga nagbaktas kita kay agos it dida makuri it pag-ursa. Kaya nagbaktas la kami hit. Hababaw pa naman dida, kaya diri pwede mabug-at talaga it, I mean, baluto. Pero kay pailawod man, pwede na it yana sumakay kay pakadto na it agos. Pero kon diri la harayo it pagbinaktasan, magbaktas na la kay makaharadlok it pagsakay kay nagkikiling-kiling in nga baluto. Nahadlok talaga kit pagsasakay hin pambot or baluto pagsuga hin ginaagian. Feeling ko kasi matitiklob it ano, it ak sinasakyan. Dida ngani nga part, busay la kami matiklob kay sinanglad kami. Ura-ura man daw an ak pagkakakulba kay kapot-kapot ko pa naman nga am cellphone ta kay diri in waterproof. Pero maupay na la kay diri halarom dida, may-ada dida halapad nga bato an am inudngan. Dida kasi kami pag-aagi han hababaw. Asya nga busay la kami matiklob. Ay, salamat yana, naghihap kami kanda nanay. Ngan habang ngay-an nangunguha kami han silot, naglalaba na it hira dida para matapos hira largo han paglaba. To this video, naglalaba kami. Yara it am taga kami tam snack. Oo, ayan. Yara naman tam taga Marites. Yara tam taga Tawa. Nasaro, itasaro. Nasaro. Yara naman taga Laog. Yara naman taga video. Itsara na, taga Himiten. Taga Oro. Sugad la kami kay Maricho pag nagkakaurusa kami, urog na dyan nga duduha kay magtawa talaga it hira. Ngan habang namamarigo an mga bata, ginpabuka ko na dira kan Kuya Ryan an silot kay para pagkalagingon na. Habang ginbubuka pa an iba nga mga silot, ginkakalagingon na nga dira ni Insing hin tak mga iba nga bugto. Usa ka picture it dira namon silot kaya sulit na sulit it am pagtambay dida nga pamarigo. Kay may-ada namon snack. Ngay-an na, gintimplahan na ngani dira han ak bugto, ginbutngan niya hin duha ka sachet nga gatas, tapos bubutngan pa it niya hin biskwit, tapos bubutngan pa it niya hin mismo nga Royal. Kaya marasa talaga it am snack dida. Ngan pagkatapos niya mabutang an gatas, iya na naman ginbutang dira an mga biskwit. Tapos ginhalo-halo. Tapos bubutngan hin asukar. Sakto la nga asukar. Tapos an Royal na. Ngan syempre, diri kuno pwede nga diri anay tadihan. Mano? Ipakita gad camera nga nirarasahan ka. Asya kay ito, ano it nirarasahan? Napakyot. Ngan yana, kay timplado naman an aton snack nga silot. Mangaon na kita. Tara ngay-an guys, pangaon na kita. Pagkatapos han silot, yana, pinya na naman it aton pagpapapakon. Ako na la dira nagkikinaon kay tapos na hira mangaon hin pinya. Tapos mamarigo na anay hira. Yana, kay tapos na ako kumaon hin pinya, maparigo na daman ako. Habang naghuhugas dira hi Mami, dira, ano na hiya maparigo pag matapos na hiya maghugas. Okay, paano ba? Ang tagal lang. Ano, ang ganda mak na irasan. An mga karabaw, wala niyo pagkalabog. So, yana, kay human na hi Mami dira maghugas. Maparigo na hiya. Nagsasabon na ngani na hiya dida. Hello, guys. Ngan dinhi ko na tatapuson nga video, guys. Salamat ha iyo pagkulaw. See you my next video. Bye-bye.